Bonswar e byenveni pour swiv sa enn bilten nouvel an Kreol pour sa Vandredi le 10 Zanvye 2025. E parey nou labitid, nou pou pran bann gran tit pour konmanse. Dan son diskour pour reouvertir Lakour, Sef Ziz Ronnie Govinden in met lanfaz lo 10 pwen ki konsider enportan pour ariv lo bann lobzektif sa Lakour pour sa lannen. Lakour Siprenm in formelman reouver ozordi avek en servis spesyal kot Katedral Sen Pol anba tenm Lazistis pour tou, en responsabilite partaze. Dife in detri de lakaz Moulinier Estate, Côte d'Or Praslin. Loder landfill in vin pli for ki labitid avek sa kantite lapli ki pe kontinyelman tonbe. Lotorite Por i donn en mizazour lo sa proze leba vizavi car park IDC anvil. E pour vwar bann detay sa bilten aprezan, i annan Sef Ziz Ronnie Govinden ki'n eksplike ki sa tenm Lazistis pour tou, en responsabilite partaze, i form parti misyon kontinyel zidisyer konman gardyen lalwa. In dir sa dan son diskour pour reouvertir Lakour Siprenm. I ti prezant 10 pwen esansyel ki ti konsider tre enportan pour ariv lo bann lobzektif sistenm zidisyer. Prezidan Larepiblik, Vis Prezidan Larepiblik ek Spiker Lasanble Nasyonal ti parmi bann prezan pour ekout sa ladres Sef Ziz. Parmi bann priyorite sa lannen, modernizasyon sistenm zidisyer e lentrodiksyon medyasyon pour redwir lakantite ka ti parmi bann pwen ki Sef Ziz in fer resorti. Medyasyon i ofer en lapros kolaborativ kot bann parti i kapab angaz zot dan en dyalog konstriktiv, fasilite par en trwazyenm parti ki enparsyel. Sa prosesis pa zis soulaz fardo lo nou Lakour, me i osi donn pouvwar bann endividi pour pran en rol aktif dan rezoud zot bann diskisyon. Nou demars pour fasilit akse avek lazistis pour nou sitwayen, i fer nou remazin lo nou bann prosedir. I kler ki i annan nesesite pour redwir bann prosedir arkaik ki konplike e pran tro bokou letan dan domenn prosedir kriminel e sivil, anmenmtan ki mentenir drwa pour en fair hearing. Tro bokou letan i ganny gaspiye dan Lakour pe deal avek size ki pa relevan. Se dan sa loptik ki nou'n rezourd pour entrodwir bann hearing preliminer ki pou permet Lakour minimiz bann size an kontansyon ant bann parti e viz bann size ki vreman fodre en desizyon ganny pran lo la. Sa i ava fer letan prose vin pli kourt. Sef Ziz ti osi soulev posibilite pour fer bann sesyon Lakour virtyelman e permet partisipasyon pli larz, sirtou pour bann ki pa kapab prezan fizikman. Lezot pwen ki Sef Ziz ti koz lo la ti enkli servis led legal, formasyon zidisyer e ranforsman kapasite, kanpanny sansibilizasyon piblik, laspe lazistis, langazman kominoter, ledikasyon konman en zouti pour lazistis, nesesite pour reform dan bann prosedir legal, Lakour komersyal e konsey avoka. Dan son ladres, Sef Ziz Govinden ti osi koz lo lakonplisman zidisyer pandan 2024. Enn parmi sa bann lakonplisman se pozisyon Sesel lo lendeks Mo Ibrahim, ki notaman gras a bann lavansman enportan dan lalwa. Annefe, Sesel i enn bann pei tre rar dan Lafrik kot nenport dimoun i kapab anmenn en kes ankour kont en lot e ganny sa lazistis ki zot merite. Mon pou demann gouvernman pour kontinyen met resours a dispozisyon nou sistenm zidisyer e envestir dan rule of law an zeneral. Sa i en lenvestisman ki vin avek bokou rannman reel, parey Mo Ibrahim Index in demontre, ki an konsekans i atrakte lezot form lenvestisman, direk ou endirek. Lenvestiser pou envestir dan en pei kot i santi ki son drwa i ganny proteze. Dan menm laliny, e konman en siny nou kredibilite ki pe ogmante dan larezyon, lannen pase dan konferans bann zirisdiksyon konstitisyonnel Lafrik, CJCA, Zidisyer Sesel ti ganny elekte konman Vis Prezidan lo Konsey Egzekitif. E osi dan menm laliny, en manm nou kad zidisyer in ganny apwente lo Lakour pli o, COMESA. Sepandan, Sef Ziz Govinden ti eksprim konsern lo bann lesey resaman par serten group ek endividi pour politiz sistenm lazistis. I ti averti ki nenport lesey pour minimiz lendepandans zidisyer i menas non selman zidisyer, me osi fondasyon lademokrasi pei. Sef Ziz ti termin son ladres par demann bann travayer zidisyer pour reste angaze dan bann valer debaz zidisyer, tel ki lentegrite, lazistis e enparsyalite pandan sa nouvo lannen travay. Touzour lo menm size, Lakour Siprenm in formelman reouver ozordi. Parey in leka dan lepase, bomaten ti annan en servis spesyal kot Katedral Sen Pol pour mark relouvertir sa lakour. Sa servis ti deroul anba tenm Lazistis pour tou, en responsabilite partaze. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known. Apard Sef Ziz e lezot travayer zidisyer osi prezan kot sa servis, ti Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, Premye Dam Linda Ramkalawan, Vis Prezidan Ahmed Afif, Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, e lezot o zofisye gouvernman. Se Reveran Daniel Elisabeth, ansanm avek Per Brian Volcere ki ti diriz sa lanmes ki bann travayer zidisyer ti pe anime. We plead for your abundant blessings upon all judges, magistrates, and lawyers. Grant them the wisdom of Solomon. May they always seek to protect the weak from the strong, the powerless from the powerful, individuals from unwarranted or unlawful exercise of power. May they be known for mercy, rendering justice to the poor. Let their spirits soar as the eagle. Let joy abide in their hearts. May they hear the cry of the poor, the young and the old, setting free all those in need and melting the hearts of oppressors. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Monsenyer Alain Harel ti met lanfaz lo rol lakour e lenportans lazistis. Vi ki Monsenyer Harel pa dan pei an se moman, se Per Eric Léon ki ti delivre son mesaz. When in Creole we make the difference between an kour and dan lakour, met zafer an kour and reste dan lakour. With Herod in Jerusalem, zafer i touzour an kour. With Joseph, the just man, Jesus is welcome, and all can reste dan lakour Bondye and feel comfortable with others. As the song sings, dan lakour, touzour dan lakour, anmenn mwan dan lakour kot i annan lazwa, lasarite, ki an kour osi, i vin a home for the poor. Blessing to all men in this institution of the judiciary who seek justice for all and help others to be real, responsible person, human person, where justice becomes our responsibility. Happiness, gratitude is for you. Sa lanmes ti swiv avek en laprosesyon ki ti konmans devan Katedral Sen Pol, pas devan Lorloz e vir kot Laveni Lendepandans e answit termin kot parking Gymnasium. En madanm 41 an sorti Perseverance pe rimann pour 14 zour an detansyon lapolis konman sispe dan en ka prezimen mert ki lapolis pe fer lanket ladan. Sa i sa ka kot en zonm 39 an ti ganny trouve mor dan en blok flat Perseverance, e sa ki pe ganny deteni i son konpanny. Lapolis i dir ki ti ganny alerte lo sa lensidan ver 8h20 yer swar. I dir ki en lanket detaye in konmanse dan sa ka, an atandan rezilta letopsi pour etabli sirkonstans otour lanmor sa zonm. pour bann dimoun ki travay dan zanmirant landfill Providence, oubyen menm ki reste dan Petit Paris, Cascade, zot in kapab remarke ki loder landfill pe vin pli for ki labitid. Sa i sirtou lo granmaten e apremidi. Lazans pour Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, i dir ki sa i akoz sa kantite lapli ki pe tonbe. Zofisye landfill, Jude Moustache, i eksplike. Pour le moman, parey zot kapab konstate, toulezour lapli pe tonbe. E sa i fer ki landfill i reste imid, vreman imid. E avek limidite menm, loder i tant pour konsantre. So, sa menm dan zanmirant ki nou vwar pour dir nou pe ganny sa problenm loder dan zanmirant Providence. Ki solisyon la, vi ki nou konnen letan pa bon, i annan sa loder, ki zot pe fer? Well, nou sey servi materyo ki nou annan, ki pour le moman nou annan later rouz. Avan nou servi cover fill ki i en pe limite. Nou servi later rouz, me selman avek kontinyelman lapli, i lav sa later e loder i kontinyelman monte. E sa solisyon ki nou pe servi la i tanporer, akoz ek lapli nou ekspekte pour dir sa materyo pou ganny lave. Apre nou pe sey get posibilite pour nou ganny en lot landrwa pour nou kapab fer depoz salte. Levek Anglikan dan Losean Endyen ki lo en retret 2 zour isi Sesel, in rann Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan en vizit kourtwazi apremidi. Parmi bann size lo zot progranm i tranzisyon Larsevek Anglikan pour Losean Endyen James Wong, ki pe al pran son retret pli tar sa mwan. E pou osi annan pran son retret konman Levek Anglikan Sesel apartir Avril sa lannen. Se Dokter Gilbert Rateloson Rakotodravello ki Levek Madagaskar ki pou ranplas James Wong konman nouvo Larsevek Losean Endyen. Donc, c'est le moment ici de faire le revoir pour l'archevêque, mais nous travaillons ensemble encore en tant que bon évêque pour nous, bon archevêque aussi. Donc, on va faire le mieux, on va faire le travail ensemble pour la bonne route pour les provinces de l'océan Indien, ici à Seychelles, Maurice et à Madagascar. C'est le moment favorable pour nous de discuter avec lui. Auparavant, il est prêtre de l'église anglicane et maintenant, en tant que président de la République, il est digne de visiter. En archevêque, li, prensipalman, dizon, sa levek ki annan responsabilite pour convene bann meetings, e donk, kan la Chambre des évêques zwenn, se larchevêque ki prezid sa meeting. Donk, maintenant ki mwan, mon pe retire from mon bann responsabilite, donk, li pou asir la tranzisyon. E se pour sela ki i enteresan pour note dan legliz, avan ki mwan mon retire, nou annan deza en archevêque élu. Letan ariv le 19, napa annan se ki nou apel en vid dan la responsabilite. Pena letan vid, savedir, mwan mon pe ale, li fini ganny elekte to take over. Pa pou annan vakans archiepiskopal. Isi, mwan mon pou kontinyen et levek de Seychelles ziska 9 avril. Le 9 avril, mon pou annan donk en servis kot mon pou retire konman levek anglikan de Seychelles. E apartir du 10, donk, la prosedir pour en levek an ranplasman pou arive. E donk, mon panse ver la dezyenm parti de 2025, nou pou annan en levek ki pou ganny elekte. E sa levek, donk, pou ranplas mwan, li pou ganny ordone konman levek, si li pa en levek deza. Apre, li pou annan en servis dentronizasyon a la katedral. Apartir sa selebrasyon dentronizasyon, donk, li pe vin ofisyelman la, a se moman, levek de Seychelles. Lotorite Por i dir ki sa proze leba vizavi car park IDC anvil in preski konplete. En proze ki pe kout anviron 500 000 roupi. Bi sa proze se pour ede soulaz konzesyon trafik dan sa landrwa ki frekant bokou par bann gran treler e kanmiyon ki antre sorti dan por. Se lo sak kote sa semen ki antre e sorti dan por komersyal vizavi car park IDC ki leba pe konstri. Sef Egzekitif Lotorite Por, Sonny Payet, i dir ki sa de leba i pou fasilit sirkilasyon bann gro kanmiyon ki antre e sorti dan por, ki a osi ede anpes konzesyon trafik dan sa landrwa, vi ki labitid ler zot pe pase zot blok semen. Sa proze leba i koensid avek devlopman por li menm. Nou annan en devlopman semen ki mon lekip ek mwan menm ki nou pe travay lo la pour nou kontrol trafik pli modern ki antre sorti dan por, otomatik dan sa larantre dan fon kot bann sekirite i ete. Nou konnen trafik ki pe pase ozordi, en trafik konstaman ki ti annan depi lontan e nou'n vwar avek nou menm konman por, nou annan en responsabilite e letan nou'n fer bann diskisyon avek tou nou bann stakeholders, avek terminal operater ki fonksyonnen, nou war bann gro lekipman ki monte desann dan sa zone, avek krwazyer ki nou dan sa sezon plen ladan, i vin tre difisil pour kapab zere. Si en zour i annan en levennman dezas, nou kapab dir dan por, ki nou pa swete i arive, kestyon ki demann nou lekor, ki pou fer, ki pou arive? Ve ki nou semen antre, semen sorti, i congested. E nou tonm dakor e nou bezwen fer bann pwen kot bann trafik ki antre dan por, bann gro kanmiyon ki pou pran bann dokiman kot Lamb Marine pour antre, i bezwen park li akote, olye park dan semen parey avan, pran zot bann dokiman, e mon ensiste lo la, ki bann trafik ki pe antre dan por, ki pe fer zot travay, zot pou park dan sa leba antre, pran bann dokiman e antre dan por, e vice versa sorti. Sa leba pa'n ganny fer ditou pour bann endividi vin park zot transpor la. Nou pe al fini nou travay, nou pe al met bann sign, nou pou met bann demarkasyon lo semen, parey bann double yellow lines, i pou annan bann traffic warden ki pou donn penalti. Nou pe dir dimoun, silvouple, annou respekte lalwa, annou servi lalwa trafik mannyer i merit ganny fer, annou respekte ki nou pa pou vin park dan sa landrwa pour nou fer li vin pli konplike pour antre sorti dan por. Msye Payet i dir ki se Lotorite Por li menm ki pe finans sa proze antyerman. I kout nou anviron en demi milyon roupi, sa i enkli travay sivil ki'n ganny fer, preparasyon site e osi avek koltar ki pou ganny mete pour sa de leba, enn antre ek enn sorti. Kontrakter ki'n ganny fer se nou menm, internally nou annan en proze, en departman proze ki sa kou ki mon'n dir ou, i enkli purchasing materyo, pour pey nou bann staff serten overtime ki nou fer, ensidswit, pour aste serten lekipman ki nou bezwen lo sa proze, e enkli pour met koltar. Sa proze leba in konmanse depi Oktob lannen pase e i anvizaze fini premye semenn Fevriye. Dan en nouvel sagrinan, de fanmir in perdi zot lakour an rezilta en dife ki'n arive Moulinie Estate, Côte d'Or Praslin ozordi. Sa de lakaz in ganny detri e napa personn ki'n ganny dimal dan sa lensidan. Ti ver midi 45, letan ki Lazans Servis Tenny Dife Sovtaz ti ganny en koud telefonn pour al tenny en dife ki ti pe pran dan en lakaz Moulinie Estate, Côte d'Or. Sa dife ti konmans dan en lakaz e apre al dan en lot zis akote. Sa de lakaz trwa lasanm in ganny detri. Letan ki sa lensidan ti arive, ti napa personn kot enn sa lakaz e lot ti annan en msye ki ti la, me i pa'n ganny okenn dimal. Bann vwazen ki ti la letan ki sa lensidan ti arive, ki pa'n anvi koze devan kamera, in dir ki zot in tann en gro leksplozyon e deswit zot in sorti deor pour gete, kot la zot in vwar dife e bokou lafimen ki ti pe sorti kot enn sa lakaz. Zot dir ki menm si in esey anvoy en pe delo, zot pa ti kapab fer nanryen akoz dife ti'n fini vin entans e ti deza konmans pran dan lot lakaz akote. Letan ki nou lekip ti ariv laba, bann zofisye Servis Tenny Dife Sovtaz ti'n fini met sa dife anba kontrol. E zot ti pe fer sir ki sa dife pa propaz kot okenn lezot lakour. Nou ti zwenn sa de fanmir kot sant kominoter Baie Ste Anne, kot zot ti pe fer prosedir formel. Propriyeter enn sa lakaz i rakont nou ki arive, me i pa'n anvi koz avek nou devan kamera. Leve bomaten mon al travay. Ler mon dan louvraz ki en msye, mon war li vini ouver laport, i dir mwan i annan dife kot mwan. Prezan, konmsi in anmenn mwan li menm. Ler mwan, sa dimoun i vin sers mwan kot travay, mon tann fireman kot i desann. Ler mon arive, zot pe esey fer sa ki zot kapab, zot pe esey tenyen, kek lezot vwazen osi, lezot dimoun ki kapab donn koudmen, ti'n fini arive, ti la, ti annan en bon pe dimoun otour konmsi. Ti vreman sokan konmsi, ou konnen, ou war bann keksoz arive ek lezot dimoun, ou pa mazinen i pou arive ek ou, ou war. Ler ou gete, ou war tou keksoz pe ale dan dife, it's really something, mon pa konnen, mon la prezan ki mon santi a kalite, mon kapab konpran ki lezot dimoun i santi. Andrew François, sorti SFRSA, i dir ki pa'n difisil pour met sa dife anba kontrol e anpes li propaz plis. I pran nou apepre 5 a 10 minit pour met anba kontrol. Apepre 1 er tan nou'n tenny sa dife. I ti dan plafon, ti bezwen tir en kou bann plafon pour nou kapab atak sa dife anba la. Lo kantite zonm ki nou annan, nou'n kapab debourye pour atak sa de lakaz, pour kapab contain li, pour pa spread bokou, ni pour andomaz okenn lakaz ki ti obor. Administrater distrik Baie Sainte Anne, Bertie Cedras, i dir ki zot in kapab ganny en landrwa pour sa wikenn pour sa de fanmir e zot pou apre fer le neseser pour ki sa de fanmir ganny en landrwa reste antretan ki zot lakaz i repare. Ler nou konmans lo Lendi, la nou pou rod en landrwa kot nou pou kapab met zot pour zot kapab kontinyen zot lavi, akoz sa de lakaz, ler nou pe gete, in ganny detri konpletman. E i pou bezwen ganny kraze, e i dan Mouliniere Estate. Me la nou bezwen ozordi rode ki mannyer nou pou met zot an konfor, zot napa nanryen, zot in perdi tou keksoz, zot annan zis zot lenz ki lo zot. Napa nanryen, e la nou bezwen rode dan ki fason pli vit. E pour dir ki nou annan bann landrwa kot nou'n deza fer bann kontak deza, zot in pare pour zot asiste nou. E la nou ava fer bann lezot kontak pour ganny bann keksoz pour met dan lakaz kot nou pe mazinen pour met sa fanmir. Akoz i annan lakaz emergency, me selman dan sa bann lakaz i vid, me nou bezwen met keksoz ladan akoz parey mon pe dir, zot in perdi tou keksoz. Antretan ki bann prosedir formel i ganny fer pour sa de fanmir, tou bann lazans konsernen e lotorite distrik e lezot zabitan dan Zanmirant in vin ansanm pour ed sa de fanmir. Speaker Lasanble Nasyonal Sesel, ki osi Prezidan Forum Parlmanter SADC, SADC-PF, Roger Mancienne, in remet laprezidans SADC-PF avek Speaker Lasanble Nasyonal Madagaskar, Justin Tokely. Speaker Mancienne, ki'n dan sa rol pour sa dernyen 2 an, ti fer sa kot 56yenm Lasanble Plenyer SADC ki ti deroul Livingstone, Zambia. Lasanble Plenyer sa lannen ti konsantre lo lenportans entegre bann teknolozi modern pour transform bann parlman dan bann lenstitisyon ki pli dinamik e enklisiv. MNA Regina Esparon, ki ti akonpanny Speaker Mancienne, ti prezant de rapor ki konsern Sesel. Nou pou vwar nouvel sport aprezan. I annan fondater group Push the Limit, Msye Frédéric Ladouceur, ki pe anvizaze agrandi kayaking lo La Digue e pe resevwar sipor sorti aletranze. Ladouceur pe travay lo en proze surf skiing ki pou anmenn bokou benefis pour bann zenn Digwa e bann viziter osi ki vin lo sa zil. Annou konn plis avek Neil Siram. Frédéric Ladouceur, ki en gran antouzyas pour paddle sport e ki ti osi sirprann popilasyon Sesel par met en nouvo rikord nasyonal pour fer letour zil Mahé, ki 45 mil notik, anba 15 erdtan dan en kano, Novanm lannen pase. Ladouceur in rankontre de kanois Swis ki konn bokou sikse dan sa disiplin e ki'n pare pour asiste li pour devlop surf ski lo La Digue. I annan en an, ou konnen, apre ki nou ti fer sa Push the Limit, la mon ti konmans ganny kontak ek bann dimoun lokal e enternasyonalman, e sa bann dimoun ti tonm byen, zot ti vin Desanm, mon ti fini fer Push the Limit Novanm, zot ti ariv Desanm La Digue avek kat surf ski. Mon ti zwenn zot e nou ti deswit antre dan en kolaborasyon, ki mannyer nou pou fer pour nou kapab devlop surf ski lo zil La Digue, ki antoure avek delo. E de semenn apre ki mon ti fini fer Push the Limit, zot ti ariv Sesel avek kat surf ski. E ou konnen, ler ou war en keksoz, mon ti al ver zot. Nou ti konmans fer bann lesanz. Zot ti dir mwan ki zot in fer avan. E zot ti enterese lo sa ki mon ti fer. E mon ti dir zot mon kontinyasyon se fer en proze La Digue kot bann zenn marmay i kapab servi surf ski, akoz sa bann kalite kayak la, i sa kayak ki ou pou ariv nivo olenpik. E la nou'n tonm dakor, lagreman, dan sa bann letan, mon'n demann L'Union Estate pour allocate mwan avek en bout teren ki mon ankor pe espere. E akote sa, mon'n antre dan bann lezot demars. Nou annan, i domaz, akoz nou annan en container ki nou'n fer Sid Afrik avek nef kayak. ki sipoze ariv Sesel depi Desanm, me zis en pti retar avek bato, i pou arive le 14 Zanvye. Apre nou pe atann sa lease kot nou pou konmans nou shed, ki pou baze Source d'Argent. E pour le moman, nou dir mersi gouvernman, zot in allocate nou avek vye lopital, kot nou pe kit nou bann lekipman, akoz i bann lekipman ki ase gran, e bann lekipman ki annan valer, nou pa kapab kit li en pe partou. Mon swete ki tou sa bann keksoz i marse. Mon dimoun La Digue, mon anvi ed bann zenn pour zot war en aktivite ki pou anmenn zot lwen. Sa bann dimoun, mon kolaborasyon avek zot, akoz pour nou kapab fer bann lesanz pour sa ki nou pe fer Sesel, i pa reste zis Sesel. I kapab ale enternasyonalman, parey Laswis, parey Sardinia, kot sa bann dimoun i deza annan bann klib. Sabine Eichenberger, ki meyer kanois fanm dan listwar Laswis, i de fwa sanpyon lemonn dan kayak e in osi annan meday larzan dan Olenpik, parmi lezot lakonplisman dan bann konpetisyon Eropeen. Eichenberger in pare pour donn en koudmen Ladouser pour fer son proze vin en realite. It's also important that we can give, like, a support to his project with the kids, because it's a pity if you are here, if you're living here and you are not able to go paddling because you don't have the material. So for us it would be great if we can help also Frederick with his project to do something for the local kids here, and then it's like a very good collaboration. And to bring other people here to show them how nice is to paddling with the surf ski, because you can also go out of the reef, you can see some other islands, you can do something sportive, and it makes a lot of fun. Sylvan Wyss, ki annan pli o grad kalifikasyon pour en lantrener dan sa spor kano, pou al ede devlop en proze surf ski ki en kalite kano ki'n ganny servi dan bann konpetisyon lo lanmer. The surf ski, it doesn't exist in the Indian Ocean, you know. We have in Mauritius some guys, and Fred was one of the, yeah, was the only guy. You know, when we came here, we brought our own surf skis to the Seychelles because I was emailing to all the guys in South Africa, they built surf skis, or in Australia, and everybody says, "We have no surf skis, sorry, on the Seychelles." And this is also a very important point, it's completely new. It's also a very safe boat because you have no hole inside, you know, so you sit on top. When you jump into the water, you can jump in again, you know, and it's very safe, you know. E dan en lot nouvel spor, i annan Tennis Eastern Regional Tournament ki pe fer Kenya. Sa i premye konpetisyon tenis pour sa lannen ki Sesel pe partisip ladan. En delegasyon 11 dimoun ki enkli de lantrener pou pe reprezant nou pei. Hashim Changpentiv i zwenn zot lo erport ozordi e i anmenn plis detay. En group wit zenn avek en lantrener in kit pei ozordi pour al partisip dan tournwa tenis ki pe fer Kenya, e demen pou osi annan en lot partisipan avek en lantrener ki pou osi kit pei pour al zwenn lekip laba. An total, pou annan nef partisipan avek de lantrener. La sa bann zenn pou ganny sans partisip dan en pti kan lantrennman avan konpetisyon i konmanse. Lazwe pou ganny zwe lo en kort later e apard ki enn sa bann zenn, zot tou zot in deza teste e eksperyans sa sirfas. It's my second time that I'm going. I'm going to represent the Seychelles. This time I need to return with a medal. Mon'n train depi bomaten ziska apremidi, mon'n train preski toulezour. Wi, mon pare. Ki sa group zenn napa ni de les tonbe dan semen, kot zot annan lespri tourn pli for si arive ki keksoz pa mars dan zot faver. Mon pou kontinyen, and dan lefitir, mon anmenn plis keksoz pour mon pei. Yeah, I've been training all day since the beginning of the year, so I feel prepared. Wi, nou'n pare. Nou'n train en ta pour nou kapab ale. Mon krwar nou'n pare si nou met nou konfidans dan nou lekor. Nadi, en zenn ki'n deza partisip dan en konpetisyon tenis oparavan, e la i annan en pti mesaz pour bann zenn deor. Nou ti al Burundi dernyen fwa, nou ti al konpetisyon zournal. Mon dir zot vini, tenis i gou, selman i en pti pe tough, konpran. Chairman sa federasyon, Fatim Kante, ki'n fek ganny reelekte dan sa pozisyon, ti osi lo erport pour depar sa bann zenn. E la nou ti ganny sans ganny en reaksyon avek li. Zot tou zot paret motive, zot in antrenn zot, zot in prepar zot depi dernyen konpetisyon zonal ki nou ti annan lannen pase an Zanvye. Alors zot moral i la, mon vreman apresye sa de coach ki'n travay avek lekip, coach Marie-May, ki sipoze pe vwayaze Sanmdi, e nou an prezans coach Marcus ozordi. E sipor bann manm lo komite egzekitif, sipor osi bann paran ki'n la pour les zot bann zanfan, e sipor osi kote Minister Ledikasyon ki'n donn nou sa sans pour liber sa bann marmay, akoz ler zot pou retournen, zot pou mank 4 zour lekol. Alors nou vreman apresye tou sa bann dimoun, nou remersye osi NSC pour siport nou lo kote lasirans, e bann dimoun ki'n ed nou fer affidavit osi. Alors pour nou, i en lekip, pour fer sa bann deplasman, souvan zot war zis de trwa latet, be toultan en lekip, i en travay en lekip, e koumsa ki nou bezwen kontinyen bouze sa lannen pour fer sir ki tou nou bann progranm e plan i ganny abouti avek sikse. Nou le swet sa lekip bonn sans e tou le meyer pour sa konpetisyon. E sa nouvel in anmenn nou alafen sa enn bilten. Mersi pour ki'n swiv. Bonswar.